Pamiarsa, édan karya suci Ida Betara turun kabéh ring Pura Kahyangan Jagat Samuan Tiga, kamargiang upacara melasti nuju Pantai Masceti. Upacara sané kamargiang nyabran kalih warsa inucap, kairingin krama saking 11 banjar pangemong Pura Samuan Tiga, sareng krama Banjar Adat Tegalinggah, Marga Sengkala, tur krama Désa Buruan. Iring-iringan pamelastian kaurati olih Polres Gianyar miwah pecalang, antuk mastikayang ngemit katreptian miwah kaamanan lalu lintas selantang margi nuju Pantai Masceti. Upacara kakawitin galah 5 semeng antuk nedunang pralingga Ida Betara Samuan Tiga saking palinggih pangaruman. Wusan punika kalanturang antuk nedunang dasan pratima, pralingga, tur tapak linggih Ida Betara saking sawatara pura sané tedun ring upacara pamelastian. Tetujon melasti antuk nganyudang malaning gumi ngemit tirta amerta, rauh ring Pantai Masceti, kalanturang antuk upacara tawur sané kapuput kalih diri sulinggih, inggih punika Ida Pedanda Griya Babakan Gianyar miwah Ida Pedanda Griya Taman Sukawati. Wusan ngaturang upacara tawur, kalanturang antuk mulang pakelem ring tengahing segara, tur kamargiang pangubaktian sinarengan olih kramané. Wusan punika, indik édan upacara Ida Betara turun kabéh Pura Samuan Tiga ring tanggal 11 Mei, kamargiang Ida Betara ngantukan miwah panyeneban, 13 Mei kamargiang upacara majaga-jaga, raris 14 Mei kamargiang panyepian pura. Upacara Betara turun kabéh sané kamargiang kalih warsa apisan puniki antuk manggih kahanan imbang pantaraning manusa, alam, miwah majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Hendra miwah Angkat, Bali TV.